Tinga aritry zake gn'agnantogna nagntagny efa aveo nany datra taminao fa nanino anao niova toetra niova tsy kara taloha nanjary lasa gn'asiatsiaka anao kara olo efa tsisy fitya amiagnanay fa nanino anao niova toetra niova tsy kara taloha nanjary lasa gn'asiatsiaka anao kara olo efa tsisy fitya amiagnanay Nueti niacharapana loatra zao Zay nahatonga sa iny nanampy anazy kanefa niova le raha taminao nisy nanitatra ka alamena sainao iova anao io tiako ny fomba toetrako efa hainao viavy ampirafegno zegny tsy hita satria mahazo matokisa anao fa za tsy amitaka anao kafa fogna eritseritsy raha tsy pavatoko tiany fa inako anao fa nanino anao niova toetra niova tsy kara taloha nanjary lasa gn'asiatsiaka anao kara olo efa tsisy fitya amiagnanay Nueti niacharapana loatra zao Zay nahatonga sa iny nanampy anazy kanefa niova le raha taminao nisy nanitatra ka alamena sainao iova anao io tiako Nueti niacharapana loatra zao Zay nahatonga sa iny nanampy anazy kanefa niova le raha taminao nisy nanitatra ka alamena sainao iova anao io tiako fa niova izy niova toetra niova tsy kara taloha nanjary lasa gn'asiatsiaka izy kara olo efa tsisy fitya amiagnanay fa niova izy niova toetra niova tsy kara taloha nanjary lasa gn'asiatsiaka izy kara olo efa tsisy fitya Nueti niacharapana loatra zao Zay nahatonga sa iny nanampy anazy kanefa niova le raha taminao nisy nanitatra ka alamena sainao iova anao io tiako GD and Recall.